Khathi eyohlola umkhankaso wokuphepha ngamaholide eLimpopo, ungqongqoshe wamaphoyisa uyalela umbutho ukuthi uvale zonke iy'ndawo ey'thengisa ngokungemthetho utshwala kulesa sifundazwe ey'nsukwini ey'mbili ezizayo. Abameli besishoshovu seFees Must Fall esiboshiwe uKhanya Cekeshe bafuna ukumkhipha ejele ngokushesha. Baphoqa ukuba isicelo saso sebheyili silalelwe enkantolo ephakeme eGoli njengoba bethi ushwele uzothatha isikhathi. I-Kaizer Chiefs ifake isikhonkwane endaweni yayo phezulu esicongweni selog emva kokuthi iMamelodi Sundowns neBidvest Wits bebambane ngegoli eThekwini.